À Madame Sabatier, Versailles, lundi 9 mai 1853. Vraiment, madame, je vous demande mille pardons de cette imbécile rimaillerie anonyme qui sent horriblement l'enfantillage. Mais qu'y faire? Je suis égoïste comme les enfants et les malades. Je pense aux personnes aimées quand je souffre. Généralement, je pense à vous en vers, et quand les vers sont faits, je ne sais pas résister à l'envie de les faire voir à la personne qui en est l'objet. En même temps, je me cache, comme quelqu'un qui a une peur extrême du ridicule. N'y a-t-il pas quelque chose d'essentiellement comique dans l'amour, particulièrement pour ceux qui n'en sont pas atteints? Mais je vous jure que c'est bien la dernière fois que je m'expose, et si mon ardente amitié pour vous dure aussi longtemps encore qu'elle a déjà duré, avant que je vous en ai dit un mot, nous serons vieux tous les deux. Quelque absurde que tout cela vous paraisse, figurez-vous qu'il y a un cœur dont vous ne pourriez vous moquer sans cruauté, et où votre image vit toujours. Une fois, une seule, aimable et bonne femme, à mon bras votre bras poli s'appuya. Sur le fond ténébreux de mon âme, ce souvenir n'est point pâli. Il était tard. Ainsi qu'une médaille neuve, la pleine lune s'étalait, et la solennité de la nuit, comme un fleuve, sur Paris dormant ruisselait. Et le long des maisons, sous les portes cochères, des chats passaient furtivement, l'oreille au guet, ou bien, comme des ombres chères, nous accompagnaient lentement. Tout à coup, au milieu de l'intimité libre, éclose à la pâle clarté, de vous, bel et sonore instrument où ne vibre que la radieuse gaieté, de vous, claire et joyeuse ainsi qu'une fanfare dans le matin étincelant, une note plaintive, une note bizarre s'échappa, tout en chancelant comme une enfant chétive, horrible, sombre, immonde, dont sa famille rougirait, et qu'elle aurait longtemps pour la cacher au monde dans un caveau mis en secret. Pauvre ange, elle chantait, votre note criarde, que rien ici là-bas n'est certain, et que toujours avec quelqu'un qui se farde se trahit l'égoïsme humain. Que c'est un dur métier que d'être belle femme, qu'il ressemble au travail banal de la danseuse folle et froide qui se pâme dans un sourire machinal. Que bâtir sur les cœurs est une chose sotte, que tout craque, amour et beauté, jusqu'à ce que l'oubli les jette dans sa hotte pour les rendre à l'éternité. J'ai souvent invoqué cette lune enchantée, ce silence et cette langueur, et cette confidence étrange chuchotée au confessionnal du cœur.